Sakit nan rasanya. Anjing. Tapi kalau kita sadar Anjing. Enggak, jangan kebanyakan. Tapi kalau kita sadar. Sakitnya. Tapi tidak dendam biasa baik sebenarnya. Iya, tapi sakit. Ini tidak sakit. Masih sering pula. Sering apa tuh? Datang di mimpi aku cowok apa ya? Kau tuh laman megernya kalau. Nar kirim ini ke Caca, Nar. Nah, ini video pembuktian, Cak. Aduh, tidak main datang ke mimpi dia. Bisa masih di mimpi. Oh, aku Tapi pernah, Cuk, mantan aku masuk mimpi. Wajar. Tapi menurut menurut kau po, kau masih ada chance enggak dengan Nurul buat jadi jodoh? Masih dia nih berharap. Tidak tahu kamu percaya? Nggak tahu ya, soalnya ini itu lagi direkam. Oh. Tidak bakal aku pas ke cewek kau enggak. Oh, ini Oh, sejak ini- kapan lu aku cepu? Cak kawan baru. Nggak tahu ya aku. Tapi kamu setuju dengan pernyataan cinta habis diulang? Cak ini kita nih pernah ada si kau yang benar-benar kecinta. Setelahnya kita menjalani kehidupan baik. Setuju. Ngalur baik. Kalau Setuju aku. Aku setuju. Setuju nih anakku. So, aku masih nanya juga sama kamu. Aku setuju, Cak. tapi kadang aku mencoba tidak mempercayai hal itu, tapi kadang aku merasa kayak kok tidak ada yang cintanya sebesar itu ya, perasaannya kok masih, tapi aku kayak mencoba mendoktrin diri aku, aduh kok uang yang kau cintai lebih besar dari dia suatu saat. Iya benar. Karena ngerti gak sih, aku takutnya kayak Cak Oji Nadine Amiza tuh kayak saat dia lah ngasih ke fullnya dia, Kita tapi udah ngerasa ya. nah, Itu. itu dia. Agak kita lang ngerasa tapi telat. Iya, Tidak itu makanya gal. Cak mencoba Benar-benar. kaunian lah kalau aku suatu saat jatuh cinta lagi ya, kayak aku pengen make sure kalau emang dia Benar-benar itu ya. uangnya. Iya ada nih sih tapi habis tuh. Tapi bakal ada perbandingan gak sih sama uang yang kita cintoi? Nah tapi perbandingan Bakal ada gak sih? bakal ada perbandingan. Jadi itu Cak, pembenaran juga akan hal itu, tapi kita berusaha lepas dari hal itu. Ngerti gak? Hal itu tuh bener, tapi kita berusaha untuk keluar dari hal itu. Bener-bener. Iya gak sih? Kadang juga aku merasa Cak, kan aku kan belajar kan pasti dari yang Aji kemarin kan, untuk tidak terlalu percaya dengan uang. Nah aku takut apa yang aku pelajari dari Aji yang lama itu menurunkan kadar cinta aku sama uang yang selanjutnya. benar Ngerti gak sih? kayak jadi biasa ya. Iya biasa, Makin kayak biasa. jangan Dia Cak ini biasa. jangan terlalu lah Cak. Iya, Aku iya, takutnya Cak benar, itu aku. serba salah kan? Iya, itu. tidak sih. Sekarang makin biasa. Kemarin Udah tuh ada kan yang aku- spesial ya. Iya. Kemarin tuh aku Aduh, Cak, itu. terlalu menggebu-gebu nih sama Nurul tuh. Cak, sampai kawin nih. Iya, Iya pernah, aku juga pernah. juga kemarin. Udah dengan katik Aji, nih di pas otak tahun aku putus. terakhir. Anjir. Udah katik nih di Apalagi otak kalau aku sefrekuensi nih kan. Anjir, sefrekuensi nih Cuk. Gila. putus. Katik nih di otak aku putus, Cuk. Aku tuh Lagi LDR Cak mano. Bisa kok, bisa. Baru geladi. Baru geladi lah Geladi pagar alam sini lah putus. itulah ya, the real cinta tuh bukan apa yang kita inginkan. Tapi Iya, aku ke pagar alam Selasa. Ngapinya Rabu, dia balik Kamis. tapi kerennya Cuk, sampai kami dengan Ari shock nge-freeze. Kayak Tapi dia balik Kamis, Cuk, anjing. anjing. Pas ngechat, pas aku lah nyapi di Layo. Gila, besok aku balik. Anjir, jika kau nggak boleh balik. Weh, Iya, Ini udah ngomong kalau dia balik Cuk. nggak tahu karena kita tuh Sabtu ini lagi rapor kalau nggak salah. Kamis tuh balik Udah cinta deh. Selasa. Karena aku kan ngejar. Kalau makin lama kan makin nggak bisa menurut aku. ya apa ya? Kalau sama anggil-pegil, bisa nanen teman aku bisa nanen. Nggak bisa masih balik. Gila. Cak baliknya tarik tersial kena tilang. Awak hitam. Awak Sampai sini belum bang bejir. awak kerit, mama Untung pede, sakit. Cak, itu. Nah, sudah. Sedih deh aku liat tangan kosan ber. Iya, kepahanya tuh Cuk, aku cuma batas ini no. Tapi udah baca menghujat kau. Iya, Lagi cinta-cintanya. cintanya nih ya. Sampai setahun juga kadang masih cinta-cintanya kadang. Berarti secara tidak langsung kamu menyetujui hal itu. Ngerti tidak? Kalau Iya. cinta tuh habis Iya, diulang. aku setuju. Nah, Aku setuju. tapi kamu cuma berusaha untuk keluar dari hal iya, itu. bener. Berarti kau setuju akan hal itu dong? Iya, aku Iya, setuju. aku mencoba mendoktrin diri aku Iya. untuk tidak di sana, ngerti Iya, nggak tapi sih? setuju Iya, akan hal itu. Iya. Nah, Tapi berarti kamu bukan tidak setuju. kalau aku Wih, ini wah nak birek Di dia. luar hal upaya tuh pasti ada dong. Cak ngerti Tapi tidak sih? setuju akan hal itu. Iya, aku merasa ya dengan Aji itu ya, kayak cinta tuh sederhana cuy, aku mau tersenai bahagia dengan Aji. Iya kan, kalau dengan orang yang kita cinta tuh ya, kayak semakin kita dekat semakin bahagia. Tapi beda sama rasanya yang beda tuh kayak Cak even jauh lama juga kayak
kok biasa-biasa rasanya kan? Kayak dengan Aji tuh kayak ya Allah seneng cuk muter senai cuk seneng bayang ke kamu muter senai maksud aku tuh. Kalau di Indoknya sosis 8.000 Nah itu dia maksud aku 5.000 kadang. Sama aku yang Caca ini aku cak nengok diri aku dulu video. Ngapa diri? Oh cintonya nih dengan kawan. Cak nengok diri aku di video dulu. Ini video itu segalanya. Ih kayak foto. Kita foto. Foto? Cak menurulkan cak. Jujur lah. Yang game gaji. Hai guys. Uang gati tidak dapat uang gati. Yo itu emang Kak. Aku gak ada nggak ketemu kawan kau dia be. Aku nih Mau nunjuk Rey kau. apa kau tidak teman? Jangan cak budak berbalik. Ginian dulu. Uang setia aku dapat uang setia. Kenapa kau aja? Ginian dulu. Cie, Galonya Kayak- aku gantiin. keren kau ben aku ketemu pasangan yang bener-bener sama-sama baik. Setara. Ray siapa? Iya, udah masuk dong Ray kau dong. Iya. Tidak cang lapar tuh nyuruh Caca. Jadi yuk, kalau AP kalau cak ngomong salon, telepon terus. Itulah sih aku takutnya. Kayak aku tidak bisa mencintai dia dengan maksa.